Rziɣ ij n turint wa dṛux da. Aqc twarim iɛebbuzen ama min teggen. Yinin mara agmen xasen waman, itsemma qa ci lxaṭar, uca ad xaṭar tessa. Amec twaram. Sidi iggwa ixeṣṣa xas ikk. Yeɛni mara ak tmubint uda, awaḍ mɛbu xas tekk da. Twaram? Ṛebbi yessan x ljamiɛ waytma. Amec twaram. Iɣza yeɛni ggin-as lqenḍat twaṭa iɣza tekken xas cennaj. السلام عليكم وصباح الخير عليكم أيثما سويثما، نتمنى تيريم مليح إن شاء الله. صباح الخير إن شاء الله nhar-ad. Wa umi qqan ṣṣbaḥ n rrbeḥ. Amec twaram aytma, ntwajad ɣar lqenḍat tameqqrant i d-yusin di 9 uxeccum-a. Ṣṣbeḥ, lḥemdulillah, ǧirt tekmer teqriben iccat unẓar. Ǧirt tekmer ammu, teqriben s meɛna yawas, ǧirt tekmer netta iccat unẓar. Aywa, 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 wfeq di tyarest. Masi wfeq. Aywa, ssalama, aqc bda ntwessix. Aqc aytma, in ca Allah, umessax cwiya di ṣṣura, tẓam lajwa nhar-a, tbarek Allah, zi Arif. Cegguɛ dar xemsa amec twaram, walakin iɣza amec igga nhar-a. Twaram iɣza meqqran, tbarek Allah, iwya-d aman. Fi ḍarf ij lmudda tameẓyant, lḥemdulillah ya Ṛebbi. Mani yeǧǧan tnaɛim aytma, wa cḥal n cci nkessi ifassen xawjen, neqqar-as ya Ṛebbi, xtaḥmeḍ s unẓar ya Ṛebbi. Lḥemdulillah ya Ṛebbi, x nniɛam-nnes التي لا تحصى ولا تعد. Rebda aytma, بعد العسر يسرا. Labudda ḥmi ɣa tẓeyyar, tẓeyyar axu. Min dima. Mec ḥama iṭewwer ǧilat, itari-d lefjaɛ. Faham ya amec twaram aytma. Lḥemdulillah, aqc iḥma-ɣ-d Ṛebbi s unẓar. Awa nhar d amimun n ljemɛa. In ca Allah ad yiri lxir x tmurt-nneɣ, u ad yestamer lxir. Ad yiri cwiya n tuzizzawt, iwdan ad ččen cwiya n tẓemmit. Famci tessnem aytma, qa tamurt mara wa yeǧǧi unẓar, wa teḥsibu d tamurt. Tamurt tkemmer ig unẓar. Wa qa d iɣza ameqqran. Lqenḍat qa ggin-as tayaqect qa tmeqqud deg iɣza. Tamam, yeɛni ruxa wenni ixsen ad ig, ad iɛdu, labudda ad ikk x lqenḍat deg ujna, macna ussidin i d-iggwa ixeṣṣa xas ikk. Yeɛni mara ak tmubint uda, awaḍ mɛbu xas tekk da. Twaram? Ṛebbi yessan x ljamiɛ waytma. Amec twaram. Iɣza yeɛni ggin-as lqenḍat twaṭa iɣza tekken xas cennaj. Muhim, mara ca n ijjen issen, ɣas maɛrifa ig mawsuɛa tgilitz. Ɣas ini qa da ijjen lqenḍat taf di lmawsuɛa tgilitz. Aqc qa iwda-d aytma ruxa iccat. Lḥemdulillah ya Ṛebbi, ha. Amec twaram aqc titmesreq ag ujenna, ha. Twaram tmalla aytma, ha. Lḥemdulillah ya Ṛebbi. Cḥal seg umunẓri anẓar-nni aytma. Rebda ɣari remḍen di tmubin, walakin muxxaran ksext. Ssasxet. Ruxa twarin anẓar ǧi wa iccit ca, neqqar-as wenni netta, mi ɣa nccin s remḍen, walakin ruxa nhar-a qa itufex. Aqc tẓam ad qerbex kamira xfin u tẓam. Aqwem aytma, iwda-d unẓar nican. Ad raḥex ad nuffex i tmubin. Ɣari ajjaba mara yuf, mara yuf ajjaba wa ǧi xfit ɣa ikkes. Ad iḥeccem ya Ṛebbi. Ad nuf baṭel. Aqc iɣza aytma da isamana. Ad bessa. Iɣza rziɣ ij n turint wa dṛux da. Aqc twarim iɛebbuzen ama min teggen. Yinin mara agmen xasen waman, itsemma qa ci lxaṭar, uca ad xaṭar tessa. Amec twaram. Ǧbu ca n waman d imeqqranen, walakin mara d tuhinat mɛartna. Di d-isekka beɛda, yana. Kulci ad ixaweḍ s wadda. Lḥemdulillah ya Ṛebbi aytma. Istajab-aɣ-d Ṛebbi ddeɛawi-nneɣ yawmiyen, ǧi nekkar ntettay anẓar. Tamurt ruxa ad tzizu cway. Iwdan ini iǧi ggin ca n tḥebba n baṭaṭa ad reqḥent. Lḥemdulillah ya Ṛebbi x nniɛam-nnes. Zat iɣz ameqqran mec iggur aytma. Iɣz ameqqran amezwaru. Lɛalam itaḥ itbeddir aytma. Ey wallah. Neccin nna tinexraq. Ǧǧant ɛqar anẓar nɛam a sidi, tekk simana icca. Simana wa. Simana tafuɣ akmi di ɣa tbeddel aruḍ qa. Nhar-a weḥd-s aytma. Amec twaram aytma, nedwer ajwa ssuq ma itqad yina. Amec twaram. Lḥemdu lillah ya Ṛebbi. Dɛat-ina lḥemdu lillah. Insan ḥmi s ɣa yuc Ṛebbi ij nniɛma ixeṣṣ xas iḥmed. Neccin yuc-ax Ṛebbi nniɛmet tawenza nhar-a. Cḥal zeg wami tamurt-nnex itsemma tuẓeɣ. Saɛa d ufrux. Allah. Tamurt tazeggaɣt. Nekk azekkinat. Zikki tusin. Mani basura. Qa neccin. Wallah, ma nqeɛd tsawent s basura, yaxi tebɛen am uma imanaḥ. Amec twaram aytma lajwa, yaqum ḍḍaw baran, amec twaram. Aqum aytma, rqenḍart mec tban, rqenḍart n iɣz ameqqran. Ṣaraḥa ǧa ttṣewwareɣ di barra, walakin u iji ca. Mayemmi icca taxzart, twaram aytma mec igga di tmurt. Tbarek Allah, yeɛni, ij n ssaɛa ar u Yusef ihwa-d. Ncallah xas iraḥ am yenɣa ikmer aytma. Tamurt-nnex ṣaraḥa teḥdaǧ anẓar. Ad kkseɣ cwiya essuie-glace bac ad kkseɣ cwiya n ḍḍbab axinat x zzaj. Sma sma aytma, yeɛni da. Ṣṣut aytma, billahi lɛaḍim illa ntweḥḥec-it, ntweḥḥec-it nican. Wa rux ar churat, ar churat wa neẓri anẓar. Di cahṛ-nni n 9, nhar 2 zi 9, ma 3 zi 9, ikka ca unẓar n lfayaḍan, zi ssin iweḍḍa. Iweḍḍa unẓar, wa t-neẓri di Arif. Ikka ij Yusef simanatin iɛdan. Ṣafi, Yusef-nni d imeẓyan, zi ssin i walu. Zat aytma. Neccin uxa ntɛic rmecta, walakin ǧa ntɛic-itt s yisem wa. Walakin uxa, lḥemdu lillah, nhar-a iḥma-aɣ-d Ṛebbi, cḥal zeg wami neccin ntɛayan, ntedɛa ɣa ya Ṛebbi, ixelq neqqar-as, ya Ṛebbi, xeṭṭa ḥmed, ya Ṛebbi. Ya Ṛebbi, nhar-a lḥemdu lillah, kulci x nniɛam-nnes. Qum iɣza, iɣza ssuq ma itqi ḥmar. Xas icx ɛaddi, ruxa, inat, ɣari ǧǧaba, ituf s unẓar. Qelt xeddur xda, ḥmi ad xmalṭa. Twaram ta. Iɣza da isaman, tbarek Allah. Aqum aytma iɣza, mec twaram. Sijxet xas tassa s wadday. Iɣza ya meqqran. Tamurt wa iteffeɣ ta lebḥer umi qqaren Sidi Idris Swad. Ɛawed wa yeswa ma neṭṭas, walakin wa iɣza ya ḥmidi kul jari. Mec twaram. Wa lminṭaqa-ya biḍḍebṭ ɣ Ccuma. Aqc qadri wenni mara aytma, inu mezwaru ǧumɣan, walakin itdaysen iɣza mezwaru, ruḥ wa da itukket qa, aqc laḥed nsedd. Ruḥ aql tmunẓa wa iǧi ca unẓar maci wara ḥal. Asemmiḍ, asemmiḍ di sux, asemmiḍ aytma deg ina. Unẓa-ya. Amec twaram. Tbarek Allah, ma ca Allah. Aqa-x aytma ruxa min ɛanek, nqeɛd ajit tambuḍina. Mec twaram abrid aytma wa qamanit, da s tcaxt di vidyuwat-inu. Abrid ta ikemmer, bac ad tessnem. Qa ɣas ixendwaq xir zzis, amar ad teffɣeḍ zik ṭumubil. Abrid-a ṣaraḥa lmes'ulin itsemma wa da s-ggin walu. Mecti s umeḥbuḍ aqc-ta, di rrus n ubrid-a. Da mani. Abrid-a nɛam a sidi wa, itili uqɛas ubiṭun s ssa, aza, tara ma laqas ixendwaq xir zzis. U ḥmi temsi qeɛd dik ṭumubil, ṣafi xeṣṣ ad temmerɣem. Ma di ffɣent ma teffeḍ. Abrid steɛmalen-t aṭas. Steɛmalen-t ṣḥab, inek tarwaḥen ssa, inek tekken ssa ɣa Rrif, ɣa Iceṭṭi, lmuhim, aṭas n wdan tekken ssa. Awacniwen, mara ssa i teffɣen. Ifasiyen, Imijiyen, Yan iṭawaḥen ɣa uxeccum ɣa, yan iṭawaḥen, lmuhim ij lɛadad n iwdan tɣasṭan abrid-a, walakin lɣecc neccin fareɣ. Azat manaya itecmarrax iɣezzi-s-a. Mri s-ggin abiṭuni umcan-a wa, nɛam a sidi, tiri ɛemmas abrid-a ɣas d-duren, walakin ɛa nessawar. Neccin bda ntegg ḥaja tazyint, ha yaqect-a tameqqrant tbarek Llah, walakin i ubrid-a, ixen-d waqi ɣas iɣezzi-s-a. Tekk-d ṭumubil, teskuṭṭuf-it traktura, tinat, amacnaw aɣrum, skuṭṭufen amacnaw aɣrum. Tsemma tek, tek, taqect teffeḍ-as, ijdi ssiha iteffeḍ-as, lmuhim, u mi teɛjib bu rḥar. Abrid-a ixeṣṣ ad s-ggen إعادة النظر a aytma. Iwdan iǧan zedɣen di Jidda, iǧan msawrin di Jidda. Allah yehdikum, xzat deg ubrid-a, yallah yuqa. Ḥcuma ruxa ɛam u neṣṣ. Ɛam u neṣṣ ma ɛamayen i Ṛebbi zgum i teggin. Itselmen aqecgwan zzayes. U nec, taḥmit s ttarix. Rux zgiɣ zɛada. Wallah lɛaḍim, u Ṛebbi cahad. Ɛla laqel temsagax, mara walu temsagax ig xemsa setta n tmubilat, g ict pièce wa tekmir waxxa d kilumitr, kilumitr u neṣṣ. Bimeɛna annahu abrid igga ixeddem mliḥ. U mara ixeddem ɛla laqel ɛad rtet-as. Deg tmuca ḥajet, yeɛni. Lmuhim, netmenna in ca Allah tabrat ad taweḍ, partajat bac ẓan iwdan abrid-a, lianna fiɛlan aytma ij n karita bmeɛna lkalima. Hinat, بالنسبة واخد بوضينا، كسب الشون سبيطار، كاين سبيطار جديد. هذا قاني يتسمى وصل نشالي خدم، مش تورا ما قد. خان الشكل غبارة، هنا، طورة، inox غبارة. إن شاء الله تريس خدمات مليح يوذان. يوذان استحقن يثمي يوذان استحقن تسمى يوقع رخيا. Pauvres marra, iwdan ma fi yeddhumc. Netmenna in ca Llah, yeɛni, di tiri ca n ḥajet taṣebḥant i iwdan amacnaw yina. Nẓar mec tura mi aytma yessufeɣ kulci, lḥemdu lillah, yekkes taɛejjact-nni, yekkes ixemrawen-nni. Aqect-a dar l'umuma taqamay. Dar l'umuma di Buḍina. Smit ɛla dar l'umuma, annahu matalan tamɣart di ca n tca ga taru, ga tzayed, ad tas simana qbel. Nix ɛla ḥsab lɛadad n wussan ad tas da, yeɛni, tsu, ɛla asas bac tma tzayed da taru da. Walakin aqec wa ixeddem ca mana, yeɛni belleɛ. Ca n tig lmacariɛ n tgiten, walakin lyad lɛamila yesna ixedman, walu. U matalan, mecḥal yessexṣar 12 bini u binkum? Mecḥal ara 12? Ij lɛadad n 12 d timeqqranin. Walakin wa ixeddem ca manayin, aqum babuḍina, qecta, ḥmi ṣedduq zerbun bax ṣṣbeḥ lillah. Pauvre Buḍina yetsemma, la ilaha illa Llah. Village nteḥna ɛezzan, titaḥ ffat tadkruna. Aqum babuḍina aytma. Lǧu qɛad, yemken min ixed ṣṣbeḥ, ca n 9:30 menni. Tbarek Llah, ma ca Llah, lǧu yeṣfa. Yetsemma mi ktaw nẓar tura mi kamira, ma lla mec tkessid kulci yeṣfa. Lḥemdu lillah. Kulci yeṣfa, lianna ma yemmi, mi gecca tunẓar, tiri kis lxir kulci yehma. Lḥemdu lillah ya Rebbi. Kamira ma swi tessas xdim mcan. Tban mliḥ. Wallah, yeɛni, tilifun ǧu wafik mi tessas, tgib d ṭumubila, wa sufiɣ bu mcan. Walakin d wada mcan n Sidi Rebbi. Aytma mec twaram, lajwa tbarek Llah. Lmuhim, di aṭas n cḥuj ixeṣṣ-asent ad ɛedrent di kra, di msama. Aqec abrid-a wa ɛawed jakruna d Buḍina. Ṣṣiraṭ. Satan mi mmut kaɛ ḥad yesseɛḍu ṣṣiraṭ, nca ḥmid ad tafex da abrid-a wac nnaj. Tḥissif gwa xas ṣṣiraṭ. Ma yemmi. Yetsemma inna cunni ya rebḥa ya debḥa. Ya tarebḥa, ya yetsemma texṣer. Yetsemma mara teffɣeḍ, traḥ ddis d ddexxan n ṣṣbeḥ. Iwa, wac netmenna aytma, in ca Llah, tisi ttufiq wa ɛaqect. Ṣṣef, nɛam a sidi, in ca Llah, wasfi mxila yumina hada, mi da teggin. Iwa, mec lajwa ttini aytma, aqca ya Arif. Ajwa n Arif ṣṣbeḥ. Iɣza ameqqran iǧi wass-ik ma iḥmer mu iḥmir ca. Ya Rebbi, ɣ-ṭaḥ ya Rebbi. in ca Llah. Ira xas iraḥ am unhar ikmer, netta iccat. Zi ṣṣbeḥ ta ɛecci. Ad tarwi mliḥ. In ca Llah ya Ṛebbi. Ɛad kayen xaytna. Qaɛ min xa iɛdu lǧafaf, ad nɛewweḍ s unẓar. Tessnem cḥal zeg umanẓer yammus-inu, aytma, tnekkar ɣar ṣṣbeḥ, tekka tesmeḍ, cwi cwi ad t-id-itbeɛ yina, ad t-itbeɛ tfuct meskin, iguẓin ɛawen, ɣa iɛeggen ajjab ad t-ikkes, ɣa iɛeggen palṭu ad t-ikkes, min ma teggid ad t-tekkes. Mayemmi? Lianna ṣafi ǧa, qqar-as manaya ma netɛic anebdu, yetsemma martayen di ɛam. Iraḥ direct, wa ǧi martayen wa irseq. Di ccher, winat, umi kta cu, unẓar kta di ccher 6 waẓẓat. Mara tɛeqrem, umi yewqeɛ amenni lḥemra-nni, ḥemren iɣezran, ḥemren yinat. Ssenni iraḥ amenni, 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 armi d ruxa, ruxa neɛref kta cwiya n unẓar, iju yusif di simanatin iɛdun. Zi ssini aqc. Amec twaram, aẓẓaḍ ǧa kwiɣ tessa, tamurt taqamayt i twaram fi ɣ-zisa, mara zi tazizawt i lweqt-a. Aẓẓaḍ ikta unẓar icaḥ ḥita ccher 12, maca waca ibedd. Zi ccher 2 wa ikta armi d ccher 6. Yeɛni, waxxa ddawra n unẓar wa yeqqim ca mneḍḍem. Kun ma ɛegg iju baɛd, iɣeb qber iju ma, mbeɛd iju ma, icedd ican juqt i tirwa ineffeɛ. Am ccɣel matalan, fi lḥaqiqa anẓar mara d nnfeɛ, walakin i tfeǧǧaḥt, tsemma din lbeɛḍ imucan, lbeɛḍ n lawqat, lbeɛḍ n tmesrayin, tnannant di lbeɛḍ n lawqat. Tninin ca di lbeɛḍ n lawqat nniḍen. Matalan, aḥmi ɣa nisi anẓar, matalan, yukta di ccher 6. Zzi-s istenfeɛ imendi? La. Yeɛda nfeɛ rina. Matalan, zziraɛat-nni n lḥubub, ibawen, tinifin, la. Walakin nestafad n ca n leḥwayeǧ nniḍen, matalan, amacnaw nneɛnaɛ, matalan, amacnaw lxuḍat, matalan, abettix, ddellaɛ, ccehdiya, timesrayin nniḍen. Walakin بالنسبة لنا لا. Amec twaram الأجواء مع الريف. Lmuhim, qqimet kidi, taftan tefteḥ ssuq ɛawtani. Wa yeqqim walu ɣas naweḍ. Ssuq n Temsaman meskin. Yeǧǧan yettsemma min ma yeɛni kra iruḥ, iruḥ mi d-ixerqen. Iḍenna teṣbeḥ ssuq, iḍenna ǧa ssuq. Ifeǧǧaḥen, wallah lɛaḍim, aytma, qa wa yeqqim ca ḥajet qqaren-as afeǧǧaḥ da di Temsaman. Rxir mawjud, lḥemdu lillah, wa neqqar, wa yeǧbu rxir, walakin tis tzeɣḍara. Yinni i yeznuzan, yinni i yettɛawaden i rbiɛ. Nceḥḍax kis-nni nneḍ, ɛadad n 10 lmur, lianna usiɣ-d ɛeṭṭax cwiya ssuq. Ufi msigaɣ kis-nni, ǧa txeṭṭaṣen, yeɛni, yinni i sen-ifarqen s jjmert. Ama tessnem nix aytma, rḥab, rḥab, nican. Mayemmi, Allah yeḥsen ɛawen. Yina qqaren-as qa nesɣa-d ssi yeɣra. Yina qqaren-as wtixa, rbiɛ wa yeǧǧi ca. Rbiɛ wa yeǧǧi ca, lianna yinni i yessaɣen, wa ṣbun ɛacin, iwdan ɛla qedd lḥal. Tegda a sidi Ɛumar. Ma yettcuqqid. Fa aytma min waɛni, kulci yettsemma inna cwenni nnuɣ tejjaḍ i lbwaqi wa. Qqarent lmital wa xamit nzit. Masa wa ɣas mi teffeɣ tṣar. Ca la ilaha illa Allah. Aqc qqar sik unẓar tura ma nɛada xant tazedma aytma. Tajibi lǧwid, ma nec rmecta tmetti xas. Rmecta beɛda nec aqc taɛidi ddem. Lmuhim, qqimet kidi aytma bac ur nṭewwil ca aṭas i tmaziɣt, umi teqqes ujeǧǧif, ana nfakr u nẓar lajwa n kruna mec ggin. Aḥeqq, la, nexza iɣzar n Cexmis. Cwi yeqqim ca naweḍ, aman ḥat msizzer ness, nexza iɣzar n Cexmis, mi wičči waman. Qqimet kidi, s Anẓar tiɣzar aytma mec ḥada isem waman. Tiɣzar-ya. Yettawi-d aman, ha? Lianna isekka-d zeg uccanen, isekka-d zeg ṭṭmar, acennec. Mi markan lǧu, mec titti kamira. Ay, di ggaɣ cwiya n tfawt. Nẓar min d-iɛazz. Wa fiɛlan qassi tfawt, s cci xzin ucennec d abercan. Sya yaqci nnaẓem d lḥal. Hada iɣzar meqqran. La, uǧi iɣzar meqqran, iɣzar yid. Hadi wic, wis waman. Twaram ta. Cent ḥebbat meẓyanin, ɛawed iwic. Yeɛni ma nẓawi kic jit mustacnec. Walu wic. Ǧmiɣ fi hada ddiqqa. Walakin iɣzan n Ceqrat ar iwwi-d aman. Lakin ɣasen g ddura. Ɣasen g ddura, win yeddu, yesserḥer. Aqqumu aytma. Ruḥ ad tfekrun anẓar xux. Mci zeg iǧan ad sbeddex vidéo di, ha, ma imuxun tqeṭṭax aṭas. Walakin maɛlic, fiha xir. أستغفر الله يا ربي. عرفتي في وين كنت؟ Uwḍeɣ-d tasefsaft. Uwḍeɣ-d tasefsaft g ubrid, mazal tmalla. Ṣṣufrent. Cwiya tifawt. Mani ccemc. Aqqumu aytma. Twaram? Aytma mec tegga. Illa ijeffuden. Ijeffuden d tzeggwat. Walakin in ca Llah ruxa ad yiri. Twaram? Uẓar ḥar nican. Ḍabɛan, ana yekkumasi yettṣeffar ḥar. Ya Ṛebbi, ɣas ini wa iɛeddu cat, ad yeḥmez Ṛebbi ɛad. Twaram aytma. Ruḥ ččar mani bu yeɛqub, ya xi. Ad nessujed iqeccan, ad naweḍ ɣer tɣemmar-in, ad nessujed iɣzan. Ad nẓer wa mec da itcen waman, wa da itcen. Ssaxreɣ rasiya n iɣzan, cḥar zeg umux asen-nessij. Awd nqruɣ teɛjib-asen ad ẓaren lajwaء n unẓar di Arif. Mi ẓriɣ aḥmi tggeɣ vidéowat, tfaɛalen kis-sen iwdan mliḥ. Bac nessij ssax iɣzan. Cqa yetban akken iwɛa umi tbin ca. Ad ẓumiɣ i wemd ɣa iban. Ssiɣ lkaẓiya. Mri tɛebbiḍ yiwa. Qcayt ma. Aqawm. Sent, sent. Siɣ ḥerr s waddi, walakin aqcaḥ ma ɛad ttumim. Ad ẓami iɣzan, aman yid-s iɣzan. Tura. Tinzaɛin tkeṭṭuft-as, lqenḍatin ɣas mci seqqan. Ɣas tifritin ma s-tekken waman s waddi, am tinzaɛ tkeṭṭuft. Tinin wa ɛemmant ɛad. Bexṭa ḥemdi. Amek tura ma qcer, ay iɣzan mci ggan. Nṣeffa cwiya ṣṣura. Amek tura ma yetma? Yeswa aman. Yeswa aman, mara nqec, mara nɛni-yasen nfuk s iɣzan. Tura ma nqec taɛiwin. Timezyanin. Walakin aqcum ssemrex belli la tamwat s wacu iɣum. Tura ma la, tura mi zzitun. Iḥewweḍ s waman. الحمد لله على كل حال. Qec tiyarest. Iwdan wa yessin ad d-iwen tiyarest aqal. Aqcum ssemrex cwiya lqerɛet. Aqawm lqerɛet yid-m tura. Ra rasi, azaman yid-m. Icɛan 12, di tmurt mec teggi. Est-ce que icɛan 12, a Muḥid? Zɛa tura ma. Smayini, nam yini ti yeggen lḥwaḍatin n baṭaṭa d manayin, tessun s waman yina twa. Yemken ɣasen d-yan, yemken ca n lḥajet, miwa. Walakin lqaḍiyya nacfa. Kulci yuẓa. Ya Ṛebbi ttawil n lxir waytma, i ɣa nini. Ha. Araf. Tcamni bu Yeɛqub, yaqit zzat-nnex. Ag Ǧaqect. Taḥiyya tameqqrant, ṣḥab Tcamni bu Yeɛqub. Iḥzim. Caḥmi nɛeddu ssaɛa. Yan marra idemrawen n Arif aytma. Aqawem aḥzim. Taḥiyya tameqqrant marra i teḥzim, melmi ad ǧǧan. Iɣza n Rɛast, nek iɣza uɣebri. Aqi mani d-iwwi tura matan. Wa d waman aṭṭas aytma. Cant n ssisin timeẓyanin wa. Belli di ica waman aṭṭas qir ihwix. Wa di ica. Mec tura. Ṛebbi lbaraka wa. Iwa, in ca Allah, fatiḥatu xayr, in ca Allah, x tmurt-nnex, ḥetta ad yiri ca n sser unẓar d ssett tamurt, yeɛni, ad tzidu cwiya n ṛṛuḥ, aytma, ɣas amani. Tura mtaqirat-inu yaqat. Tin ruxa di lḥeqq iri tca aziri mec teggani. Walakin, walu, yeɛni, mi acazen iwdan, acazen aggin mi. Maski anẓa. Anẓa walu. Yinat lǧuqi ɛemma tessat wara mta. Har unẓa. In ca Allah ad yiri lxir, ya Ṛebbi. Iwa, lmuhim, aytma, min umaynix. Lajwa n Arif qadina, netmenna in ca Allah ɣar nessas ikni waddi teswiɛt tẓim lwaqiɛ n xedwa. Netmenna in ca Allah xzem in ca Allah, ca n ttɛliq, cejɛet-ax cwiya aytma, lianna walu, yeɛni, ttcejjiɛ walu naqes. Wa, yeɛni, بالنسبة inec, win yettadin iwdan, ṣaraḥa, tessawlen akidi, leɛmer-as, la tcejjɛen, hina kida. Walakin aṭas n yaytma-nnex d irifiyen, neccin nteg lmuḥtawa wa nḍar i ḥedd, wa nessiwel di ḥedd, wa ntceqqif di ḥedd. Wa nqal illa war necxa, wa narezzu illa lxir i yiwdan. فلذلك، yeɛni, cejɛet-ax, win yettamar deg imax ca n like, ca n ttɛliq, mani ini bna muǧi xeṣṣa xas tin ɛacin nexi tig ca n ḥajet. D mani aytma, čuma lajwa n Arif, d mani la aqell wala aktar, necci wa nḍar i ḥedd. لذلك wa teɛjib xiḍar ḥedd. Hamsa gad vidéo nniḍen in ca Allah. سلام الله عليكم جميعا.